Grai taw, dai na anhte 2 Petru, Petru a shagun dat ai laika 2 hpe sharin ai lam jahtum rai na re, dai na gaw daw ba 3 daw ji 11 kaw na 18 hpe anhte sharin sa wa na re ai. Ndai daw gaw Madu Yesu Hkristu lahkawng lang bai du sa na lam hte seng nna re ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu lahkawng lang bai du sa ai maga mi hku gaw mungkan a jahtum i ngu ai lam rai nga ai. Re shaloi, dai ni mungkan htum na lam hte seng nna gaw, Chyum laika gaw tsun ai sha n re ai sha ndai, hpung tang hpaji ni hku na mung, mungkan ndai le ni ni gaw htum wa na re, ndai hku gaw n grin nga ai, ngu ai daw ni nga ai. Rai tim, shanhte hku na gaw, ndai reason ngu ga le, hpa majaw htum na ngu gaw, n bung ai, Chyum laika tsun ai hte n bung ai. Shanhte hku na gaw, ndai Big Bang Theory ngu ai hku kaba, ndai a marang e yawng hpe dai de chup la kau nna htum mat na re nga, Big Bang Theory nga ai. Nkau mi gaw, shinggyim masha nau law jang, lu sha n lu mat ai majaw, shinggyim masha htum wa na, nkau mi gaw majan mahpang a majaw, ga shawng nambat masum majan na, anu myu, amyu myu majaw, shinggyim masha gaw mungkan de hten mat na, amyu myu ngu ni nga ai i. Dai gara hpe kam yang, gara hku na anhte asak hkrung lam hpe galai shai shangun ai. Ga shadawn, overpopulation ngu masha grai law ai majaw mungkan htum wa na re ngu ni gaw, dai majaw ma hkum shangai manu, ya masha nau law mat sai, lu sha i n lu bau sai mungkan gaw, dai majaw ma hkum shangai mu, ngu wa hku rai nga i, ndai hku sa wa ai. Ndai hta e Hkristan ni lapran hta, Karai Kasang lani mi mungkan hpe jahtum na re ngu ni hta mung, dai prediction ngu ai i tak yu galoi htum na ngu aten hpe tak ai lam gaw moi kaw na byin ai i, ndai lam hpe ngai ndai internet kaw na lam hpe kadun ai hku lai mi madun dan mayu i. Anhte internet kaw na i mu kun, hpa n mu kun? Sumla chyawm me n mu ai website de hpa mu. Website sha mu taw ye. E re. Ndai gaw mu sai i ya. Mu shi ai. Website ga yan dai sha mu. Ya gaw. Mu sai. Mu sai i. Ndai gaw past prediction nga mu i, ndai gaw. Ndai gaw yu dat ai shaloi, mungkan htum na ngu hpe, ndai Hkristan ni, ndai Jewish i, Yuda makam masham ni, Chyum laika hpe kam ai ni ngu ga. Ndai ni hku na, moi kaw na tsun wa re, ndai Simon Bar Giora ngu ai ndai Jewish Essene, ndai wa gaw, AD 66 hte 70 gaw, ndai ten hta mungkan htum mat sa na re, Yesu dai shaloi Meshiya, i shanhte hku gaw Meshiya rai nga i, Meshiya du na htum mat sa na re ngu na tsun ai. AD 365 hta mung Hilary ngu ai wa, ndai wa mung mungkan htum sa na re ngu na tsun ai. Ndai hku na tsun mat wa gaw nang grai law hkra, i, labau kaw yu shaloi mungkan htum na matu predict galaw ai, tak ai ni gaw, ban prat shagu hta nga ai ngu hpe mu lu ai, i, shi na century, tsa ban langai kaw yu dat ai shaloi masha law law gaw, mungkan htum na, htum na, 20th century kaw mung dai hku re, ngut jang, nang 21st century de du wa shaloi tsa ban 21 kaw mung, 2001 kaw htum na nga mung nga, 2037 kaw htum na ngu tsun ai mung nga ai, 2008 htum na, 2011 htum na, 2012, 2013, dai gaw, ya, 2026 kaw, November 13 kaw htum na nga, 1600 kaw tsun da mung naw nga hku na, dai gaw overpopulation ngu ai, masha nau law majaw, 2026 ning gaw shinggyim masha ni htum mat sa na, mungkan hten mat sa na. Dai 2026, 28 gaw, i, nkau mi gaw dai hpang e, 2239 gaw, 2280 gaw, nkau mi gaw n re 1 million shaning dai gaw, nkau mi gaw, 22 billion gaw she htum na law, ya ndai hpe tsun dan mayu gaw, ndai hku na mungkan htum na hte seng na, galoi mung dai hku tak na tsun taw ni i, grai nga ai ngu hpe tsun yu dai majaw, ning rai nna, galoi mungkan htum wa na law nga nna tak ai hpe na jang, anhte hpung masha ni gaw grai wa n bri na matu re, ndai hku moi kaw na byin taw nna, galoi mung ndai hpe tsun nna tak ai ni gaw nga nga ai ngu hpe nampat langai tsun dan mayu i. Dai ni anhte jaw gaw, Chyum laika kaw, ndai mungkan dai ni mi htum wa na re ngu hpe anhte kam ai ni gaw rai ga ai i. Re shaloi anhte kamsham ai ni hku na gaw, Madu Yesu hpe mungga hte maren a la nga ai ni tai na matu ahkyak ai. Dai majaw dai na ga baw hpe gaw, Madu Yesu hpe mungga hte maren a la nga ai ni yaw, Htawra mi tsun ai masha ni shadu ai, wora byin na, ndai byin ai nga tsun nna, dai hpe hkan ai ni n re sha, mungga hte maren Madu Yesu hpe chye la ai ni tai na matu, ndai 2 Petru daw ba 3 daw ji 11 kaw na 18 hta anhte hpe sharin ya nga ai ngu hpe, dai na anhte jawm sharin la na re. Dai ni Hkristan ni hta byin chye ai gaw, Yesu lahkawng lang bai du sa na re nga jang, hkrit ai myit, anhte hkrit wa hku ra nga, Yesu bai du sa da law ya galoi, lahkawng gaw tsang ai myit, ngai Yesu du jang, ngai gaw hkye hkrang la gaw hkrum na kun, ngai gara hku gaw rai na kun nga tsang ai myit. Nkau mi gaw Yesu bai du sa na re, dai majaw tatut asak hkrung lam hpe tawn kau da mayu ai myit i, Myen ni hku nga jang, taya htoi ai, taw htoi ai nga baw le, ndai, ngai ndai hku ma bau na sha gaw n byin ai, shani shagu amu galaw sha hte sha gaw n byin ai, lama mi gaw galaw ra, Madu Yesu du ni sai da, nga nna, dai ni na anhte tatut sak hkrung lam hpe kau da mayu ai myit ni pru wa. Nkau mi gaw makam masham lam sha galaw mayu mat ai myit, lusha gam na, akyu hpyi, Chyum laika hti na nga mat, i, nawku daw jau, aten hpring Karai Kasang hpe, haleluya, mahkawn shakawn na nga mayu mat ai. Ning re myit ni chye byin ai, kaga gaw law law nga na i, hkang mung gaw, ndai rapture lam sharin jang, lana mi madu jan shinggan pru sa yang, i, madu wa shatam shamat na rapture kaw mi lawm sai kun nga kajawng ai nga hpa i, amyu myu re ndai, anhte a hkrit tsang ai lam ni, law law re ai i. Dai ni Chyum laika gaw Madu Yesu lahkawng lang bai du sa na re, mungkan a jahtum du na, ngu ai shaloi, anhte hpe ndai hku hkrit na tsang nna, dai ni anhte galaw ra bungli ni hpe kau da nna, i, tinang a dinghku lit amyu hte seng ai mungkan hpe, daw jau magam bungli sasana galaw lam hpe tawn kau da nna, ndai lusha gam akyu hpyi, Chyum laika hti, nawku daw jau lam, dai hpe sha galaw na nga mat na matu, tsun ai gaw n re ai, ngu hpe, anhte a san sha chye na ra. Dai ni n kaja ngu tsun ai n re i, shinggyim masha re ai majaw gaw, shat sha jang amu manaw galaw sha ra i, dinghku lu dinghku naw bau ra, ma ni mung, laika manaw sharin ra, ndai mungkan ga gaw, anhte hpe Karai Kasang gaw mungkan ga hpe lit la na matu hpan da re ai majaw, dai bungli ni hpe galaw na la nga ra, ngu hpe anhte gaw chye na ra hku rai. Dai majaw, ndai byin chye lam ni hpe shawng nan, chyi mi ntsa lam hpri ngu na tsun dan ai hku rai sai. Dai majaw, ndai 2 Petru daw ba 3 daw ji 1 kaw na 18 hpe yu dat ai shaloi, ma ni mung kalang tsun sai. Nambat langai gaw, Madu Yesu lahkawng lang du sa na teng sha re ngu hpe shadum ai. Daw ji 1 kaw na 10. Dai hpe shadum ngut ai hpang, Madu Yesu lahkawng lang du sa na hpe kaning rai a la na ngu hpe, shadum ai, i jahtum gaw, daw ji 11 kaw na 18, ndai re ai. Gai, ndai daw kaji 11 kaw na 18 hpe loi mi bai hpyan dat ai shaloi gaw, Nambat langai gaw, kaning re ai masha tai na ngu hpe myit ra yaw. Dai ni Madu Yesu lahkawng lang bai du sa na ngu hpe myit ai shaloi gaw, galoi du sa na ngu aten hpe tak, gara hku byin na ngu hpe hte tak na nga taw na matu n re, anhte myit ra gaw, kaning re masha tai na ngu hpe myit ra ai. Ngai hpa baw galaw na, kaning re masha tai na ngu hpe mahtang myit ra ai, ngu hpe mu lu ai. Lahkawng ngu na gaw, daw kaji 13 kaw na 14 gaw, chyoi pra dinghpring ai hku hkrung let la ra ai, ngu hpe mu lu ai. I, daw kaji 15 kaw na 16 kaw gaw, Karai Kasang a myit galu ai hpe chyeju dum let la ra ai. I, daw kaji 17 hta gaw, lam n dam na matu maja let la ra ai. Daw kaji 18 hta gaw, chyeju hte chye chyang ai lam hta kaba wa ai hku nna la ra ai. Ndai gara hku la na ngu hpe tsun dan ai lam re ai. I ya gaw, ndai gaw Chyum daw kaw na hpe ga baw shaw na chye na hkra loi galaw dat ai lam re. Ya Chyum daw hti na bai sang lang dan na re i. Ya. Kai, ndai gaw kaning re myit jasat hte, kaning re asak hkrung lam hte Yesu Hkristu hpe la na, ngu ai gaw, ndai lam re. Kai, nambat langai, anhte Chyum laika hti let e, langai hpang langai jawm sharin hkam la sa wa ga. Rang gaw, Chyum daw hpe shawng hti shangut rai na mahtang, anhte sang lang ga i. Daw kaji 11 kaw na jawm hti ga. Shing rai, arai yawng mayawng hkawk ayai mat ai hkrum na teng nga ai majaw, sumsing lamu ni hpe wan hkru kau ai hta krawp ayai mat nna, arai hkuji hkuyang hpe kahtet lai ai hte shabyawng kau na Karai Kasang a nhtoi hpe nanhte a la nga nna, myit marit nga myit dai gaw, chyoi pra ai arawn alai hte tara hkungga ai myit rawng let, nanhte kaning re ai masha mai tai na myit ta? Shing rai, byin wa timung, shi a ga ndat a majaw, dinghpring rawng ai sumsing lamu nnan hte ginding aga nnan hpe anhte myit mada nga ga ai. Shing rai, myit mada ai lam ni rai nga myit dai majaw, tsawra ai ni e, ngwi pyaw ai hku hkan let, shi a man e matsat shabat hte agang chyalang n kap myit ga, shakut sharang nga mu. Ya, ndai daw kaji 11 kaw na 14 hpe shawng sang lang ga i. Kai, ndai kaw gaw, kaning re ai masha tai na ngu hpe myit ra ai, chyoi pra dinghpring ai hku hkrung ra ai ngu hpe tsun dan ai lam re ngu na mi tsun ai. Dai majaw ndai kaw ya Chyum daw hpe yu na sha dai na de gaw, anhte chye na hkra loi mi sang lang mayu ai i. Kai, ya nanhte chye sai da, mani na shawng daw kaw daw kaji 10 du hkra, arai yawng mayawng krawp ayai mat ai hkrum na teng nga ai, sumsing lamu ni wan hta hkru krawp ayai mat na, arai hkuji hkuyang ni kahtet lai ai hte byawng na, shabyawng kau na, dai gaw Karai Kasang a nhtoi, the day of the Lord ngu ai i, dai ni Karai Kasang jeyang ai nhtoi, mungkan hpe, n hkru n shawp ai mungkan hpe jahten na, dai nhtoi hpe nanhte la nga ma ai, nanhte myit marit nga ma ai da. Re shaloi gaw, chyoi pra ai arawn alai hte tara hkungga myit rawng let, nanhte kaning re masha mai tai na myit ta? Ngu ai ndai gaw, kaning re masha mai tai na myit ta? Dai ni, Madu Yesu Hkristu lahkawng lang bai du sa wa na, Karai Kasang a jeyang ai lam hpe myit ai gaw, hkrit na matu n re ai, tsang na matu n re ai, anhte myit ra lam chyawm langai nga. Dai gaw, kaning re masha tai na ta, ngu ndai hpe myit ra ai. Dai majaw, mani na bat mung, anhte jahta shaloi lawng tsun sai. Kalang lang gaw, mungkan htum na Yesu Hkristu bai du na nga jang, anhte hkrit na sha chye i, kaja wa anhte hkrit jang gaw hpa n kam galaw wa sai. Timung, nang kaw tsun ai gaw, kaning re masha tai na, ngai gaw chyoi pra ai arawn alai hte hpring ai, tara hkungga ai myit rawng ai, kaning re masha tai na ta, ngu hpe myit na matu re ai i. Dai ni, Chyum laika anhte hpe kaja wa tsun dan mayu ai gaw, ndai re i. Anhte asak hkrung ai lam hta kaning re masha tai na ngu hpe madung, dai ni chye na matu Chyum laika jaw ai re. Dai majaw kasa Pawlu a shagun laika hpe yu shi daw lahkawng mu ai yaw, shawng daw hta gaw makam masham hte seng ai, bawnu kaw chye na na hkap la na. Dai majaw kasa Pawlu gaw gara hku hkye hkrang la ai lam hpe shawng daw hta tsun ai. Hpang daw ngut wa daw de gaw, daw lahkawng ngu na daw de gaw, tatut gara hku hkrung na, ngu ai hpe tsun ai. Dai majaw, anhte dai ni Hkristan makam masham gaw, nampat langai gaw, bawnu hte myit masin kaw chye na na hkap la ra taw nga. Dai gaw n mai hkring mat ai. Dai nang bawnu kaw chye na na hkap la da ai makam masham hpe tatut gara hku hkrang shapraw na ngu galoi mung lawm ra hku. Ndai lahkawng ma, dai majaw kasa Petru mung ya ndai daw ba 3 kaw du shaloi gaw, shawng daw de gaw, Madu Yesu teng teng du na re ngu hpe nang chye sai, nang kamsham sai, ya gara hku hkrung na ta, ngu ai hpe ndai jahtum daw kaw sharin ya. Dai majaw makam masham i kaw na tatut sak hkrung lam de ngu ai hpe jahtum ai dai hte hpung dim dim re ai hpe anhte Chyum laika hti ai shaloi dai hpe ma matsing da ga i, kalang la anhte shawng daw na sha hti, hpang daw ngut hkra n hti jang she, tatut gara hku hkrung na ngu de n du mat mat re hku rai. Ndai jahtum daw gaw, ndai daw re ai ngu hpe mu lu i. Gai, dai majaw, ndai daw kaji 11 hte 12 na gaw, dai hte rai sai, i kaning re masha tai na ngu hpe myit ra ai ngu hpe tsun sai. Ya daw kaji 13 kaw na 14 bai hti shaloi, shing rai byin wa timung, shi a ga n dat ai majaw, dinghpring rawng ai sumsing lamu nnan hte ginding aga ningnan hpe anhte myit mada nga ga ai, ta. Dai ni mungkan jahtum nga shaloi gaw, Htawra arai yawng mayawng hkru krawp mat na, gara hku hten mat na ngu sha myit jang gaw, anhte kabu na lam n nga. Dai majaw, jahtum, mungkan a jahtum ngu ai Madu Yesu lahkawng lang bai du sa na hpe myit ai shaloi, nambat langai gaw n shawk n kap ai mungkan hpe jahten kau na ngu ai, dai hpe dum ra. Dai ni ndai mungkan ga gaw kalang lang gaw, anhte n kaja nna, anhte n shakut na yak ai sha n re, n hkru n shawp ai ni mungkan ga gaw up hkang, n hkru n shawp ai ni shara la nna, n hkru n shawp ai ni naw nga ai re ai majaw gaw, mungkan gaw n pyaw ai. Dai majaw, Karai Kasang a mungdan dik tup wa lu na matu gaw, n hkru n shawp ai ni hpe Karai Kasang gaw yeng seng kau ra. Ndai re ai majaw gaw, n hkru n shawp ai mungkan hpe jahten kau na, ngu dai lawm ai. Tim dai gaw jahten kau hte n ngut ai, da, hpa baw ta, dinghpring rawng ai sumsing lamu nnan hte ginding aga nnan hpe naw hpan ya na. Dai majaw, dinghpring ai rawng ai sumsing, dai Karai Kasang bai hpan ai sumsing nnan ginding aga ningnan hta gaw, yubak n mai rawng sai, yubak kap ai ni n mai nga sai. Dai majaw, matsat shabat agang chyalang re hpa mung dai de n mai shang sai. Dinghpring rawng ai sumsing, dai ni ndai mungkan ga gaw Yesu Hkristu a ga shadawn zawn rai nna, tsing hte mam hte rau tu ai mungkan rai nga ndai mungkan gaw i. Dai majaw, dai ni gaw naw rawm kau ra, tim dai sumsing ningnan, ginding aga ningnan gaw dinghpring ai ni sha mai shang sai. Dai majaw, ya Karai Kasang bai hpan ya na sumsing ningnan, ginding aga ningnan gaw dinghpring ai ni sha lu shang sai majaw, nang dinghpring ai asak hkrung lam hpe gaw gap nga ra ngu hpe dum ra hku rai. Chyoi pra ai dinghpring ai asak hkrung lam hpe gaw gap yang chyu sha, dai de shang lu na re. Lachyum gaw, anhte atsam hte dinghpring hkra shakut la na ngu lachyum jau n re ai, anhte yawng chye sai. Madu Yesu Hkristu hkye hkrang la ai, shi a chyeju a majaw sha anhte hkye hkrang la ai, tam lu ai. Rai tim, anhte mung dai Madu Yesu Hkristu hkye hkrang la da sai, i, anhte ni re ai majaw, Chyoi pra Wenyi jaw da hkrum sai ni re, mungga jaw da hkrum sai ni re ai majaw gaw, shani shagu dai mungga hte anhte sak hkrung hpe jasan jaseng rai nna, dai sumsing ningnan, ginding aga ningnan de shang lu na matu hkyen lajang na hpe tsun nga re ai. Dai majaw, nambat langai gaw, kaning re masha tai na ngu hpe myit na, Madu Yesu hpe la ra ai. Nambat lahkawng gaw, chyoi pra dinghpring ai hku asak hkrung let la ra ai. Gai, nambat masum, anhte a tsawra ai hpunau Pawlu mung, shi lu la ai nyan a hpaji majaw, nanhte hpe ka dat nna, shi a shagun dat ai laika ni yawng hte hta e ka dat nu ai hte maren, dai Madu a galu kaba ai chyeju myit gaw, hkye hkrang la ai lam rai nga ai ngu nna myit tau la nga mu. Dai laika ni hta e chye yak ai lam langai ngai rawng nga ai rai nna, n sharin yu ai ni hte myit n gring ai ni gaw, dai Chyum laika ni kaga hpe zawn, tinang dai a jahten shabya na matu, tinang dai a jahten shabya na matu shanut kau mu ai. Ya kasa Petru hku na gaw, kasa Pawlu hpe ma Karai Kasang gaw Chyoi pra Wenyi shung ya na Chyum laika ka shangun, ga shaka ningnan ka shangun ai ngu hpe shi tsun nga. Dai majaw, dai kaw ma nanhte hti la mu, chye sai. Ya ngai mung Chyoi pra Wenyi, dai majaw, ka gaw Karai Kasang tsun dan ai gaw, ka she Pawlu hte Petru lahkawng rai tim, Karai Kasang tsun dan ai Chyoi pra Wenyi shung ya gaw, langai sha re tsun mayu gaw bung ai. Dai gaw hpa ta? Jahtum nhtoi ngu Madu Yesu lawan wan n du ai gaw, dai Madu a, Karai Kasang a myit galu kaba ai chyeju majaw she re ai. Dai nan gaw hkye hkrang la ai lam re ai ngu nna anhte chye na la mu. Dai ni, anhte gaw Madu Yesu ya mung n du, ya mung n du ngu nna la jin na malai. Lawan wan n du wa nan gaw chyeju rai nga law, dai ni mungkan ga gaw hkye hkrang la lam hpe n lu la shi ai, Yesu a lam n chye shi ai shinggyim masha ni grai naw nga. Dai majaw, ndai lam, ndai ni hpe hkye la na matu, Karai Kasang gaw myit galu kaba let naw sharang taw nga, mungkan ndai hpe myit naw galu taw nan gaw, Karai Kasang a mauhpa hkye hkrang la chyeju re ngu ai hpe chye na na matu re ai, ngu hku rai nga i. Dai ni anhte gaw dai majaw, ndai hpe chye na na la ra ai, ngu hpe tsun nga. Dai majaw, Karai Kasang a myit galu ai hpe chyeju dum let la ra ai. Dai ni anhte matsan sha myit yu yang, re, Karai Kasang n du ai hpe, Yesu Hkristu lahkawng lang lawan wan n du hpe chyeju dum na lam grai naw nga i, ya, anhte jinghku jingyu kata gaw, anhte a sai daw sai chyen kata gaw, kalang lang tinang nta masha ni kaw pyi gaw, Madu Yesu ya du wa yang, hkye hkrang la hkrum na zawn n nawn ai ni, Yesu a lam hta n hkut shi ai ni, Chyoi pra asak hkrung lam hta rai n hkawm ai ni, grai naw nga ai re majaw gaw, jahkring mi naw, jahkring mi naw, Madu Yesu nang du na hpe gaw ra ai law, rai tim, nang de naw shajin na, myit naw galu ya rit law, ngu ai hku mahtang, anhte gaw la ra hku rai nga i, Yesu ya mung n du, ya mung n du ngu nna, dai hku n chye na hku la na malai. Karai Kasang myit galu kaba, ndai nan hkye hkrang la lam sai, dai ni, ngai mung grai naw galaw ra, ngai mung, oh, ta masha ni hpe grai naw tsun ra, hkaw ra, ngu nna, ndai hku mahtang la ra ai, ngu hpe tsun nga i. Ya nkau mi gaw da, dai hpe n chye na ai majaw, Chyum laika kaga hpe zawn ngu, Chyum laika ndai ni yawng masu ai re, ya mung n du ai re, ngu nna, Chyum laika hpe n jaw ai hku htai la, dai sara masu ni i, ndai 2 Petru ka ten hta sara masu ni, Chyum laika hpe n jaw sai, Madu Yesu du ai, du na nga gaw, n teng sai nga na, shanut shanaw rai nna, shanhte galaw lam nan nan gaw, shanhte jahten jabya la lam rai sai da, hpa majaw Yesu n du sai nga de, shanhte yubak galaw na asak hkrung ai. Yesu du ai shani dai ni gaw hten bya de du na rai sai. Dai majaw, Chyum laika hpe n kam ai sha, dai hku tsun ai ni gaw, shanhte hkum shanhte jahten jabya la de, shadu la ni re, ngu na tsun ai. Grai daw ji 17 kaw na 18 hta, nanhte chyawm gaw tsawra ai ni e, ndai hte hpe shawng e chye manit dai majaw, tara nlang ai ni a lam dam mat ai hta e nanhte mung n lawm ai hte, nanhte a ngang kang ai myit jahten shabya kau ai n hkrum myit ga a maja nga mu. Anhte a Madu hte hkye hkrang la ai wa Yesu Hkristu a chyeju hte chye chyang ai lam hta e nanhte kaba wa nga myit ga, ya e mung, htani htana prat dingsa e mung, Yesu Hkristu kaw hpung shingkang a nga nga u ga law. Ya ndai Chyum daw hpe yu dat ai shaloi gaw, hpa baw ta nga shaloi, tsun mayu ai madung gaw, kaning re myit jasat hte la ra na ta, maja ra ta, anhte kamsham ai ni mung majoi mi, ngai gaw kamsham sai, hpa n ra sai ngu nna, yup su yup ma, n dum n dam la na matu n re ai ta, maja na. Hpa majaw, kamsham ai ni hpe mung Satan wa gaw, sara masu ni hpe dat rai nna, i, lam dam hkra anhte hpe jahten shabya hkra, anhte a kamsham ai myit hpe ngang kang ai myit n shabyin ai sha, i, ung ung ang ang rai na shabyin na re majaw gaw, maja na la ra ai, nga hku rai nga, maja na matu. Dai majaw Yesu Hkristu ma tsun ai, maja na, maja na, dai majaw Hkristan asak hkrung lam gaw, ngai gaw hkye hkrang la lam hkrum sai law, dai majaw hpa n ra sai law, ya gaw pyaw pyaw rai sai law, ngu nna myit hpe shayaw kau dat nna, i, nga na baw n re ai, da, anhte makau kaw galoi mung Satan gaw kadai hpe she, i, hkanghkyi shabam hkawm ai, kadai hpe sha na nga na shabam hkawm ai hkanghkyi zawn, Satan naw wa n hkawm taw nga majaw, anhte mung ndai n jaw n ngang ai hku sharin achyin nna anhte hpe lam shadam ai ni hpang de n dam mat hkra, maja nna a la nga ra ai, ngu hpe tsun ai. I, jahtum ai gaw hpa baw ta nga shaloi, dai Madu Yesu Hkristu a chyeju, shi a hkye hkrang la chyeju hte chye chyang ai lam hta e kaba wa nga myit ga, dai kaw kunghpan kaba wa lu na matu, anhte shakut ra ai, ngu hpe tsun nga i. Dai majaw, dai ni Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la chyeju hpe lu la nna, dai kaw hkring mat ai ni n re sha, Madu Yesu Hkristu ngai hpe gade tsawra, wudang ntsa gara hku si hkam nna, dai ni ngai zawn re wa hpe tsawra la, shi a hkye hkrang la chyeju hpe chye na nna, dai hpe tinang mung tatut asak hkrung lam hta, Madu Yesu zawn zawn hkrang chye shapraw ai, hkrang chye shala ai asak hkrung lam hpe gaw gap na, dai hpe grau grau chye chyang ai, i, chye na ai, shi mungga hpe Karai Kasang myit ra ai lam hpe chye na nna, asak chye hkrung ai, dai hta galu kaba wa asak hkrung lam hta gaw gap let, Madu Yesu Hkristu hpe a la nga na matu re ai. Re shaloi gaw, ndai daw hta gaw, asan sha tsun ga nga jang, grai wa n chye na na zawn re gaw, grai law hkra gaw n nga ai, gara hku nga na asak hkrung na la na ngu ai daw hpe sha tsun ai re ai majaw gaw, ya ndai gaw kalang bai i, tsun dan na i, kaning re masha tai na ngu hpe myit na la ra ai, chyoi pra dinghpring ai hku hkrung let la ra ai, Karai Kasang a myit galu ai hpe chyeju dum let la ra ai, lam n dam na matu maja let la ra ai, chyeju hte chye chyang ai lam hta kaba wa let la ra ai, ngu ai daw hpe, dai daw ji 11 kaw na 18 daw hta e ndai hku mu lu ai i. Kai, ndai jahtum na chyum daw langai hpe e, 1 Yawhan daw ba 2 daw ji 28 kaw na 29 hpe hti na sharin ai lam hpe e hpungdim mayu i. Ya chyawm gaw, shu sha ni e, shi dan pru yang gaw, shi du na ra ai nhtoi hta e, anhte nden ja ai myit rawng lu nna, shi a man e kaya kahpa n hkrum u ga, shi hta e anga nga mu. Da, Madu Yesu Hkristu dan pru ai shaloi, i, kaya n hkrum u ga, nden ja ai myit ngu gwi gwi Madu Yesu Hkristu hpe hkrum gwi ai ni rai u ga, da, shi hta e anga nga mu ngu gaw, shi hta maju jung nna, shi hpe kangka sadi dung ai hte shi hta asak hkrung nga na hpe tsun nga i. Ndai gaw hpa baw hte bung a ta nga jang, madu wa hkrunlam hkawm mat na bai wa shaloi, madu jan gaw madu wa hpe sadi dung na myit su hte la nga jang gaw, kabu gara hkrum ai rai nga. Rai timung, sadi n dung ai sha, i, loi mi se hkawm rai jang gaw, madu wa du wa jang gaw, myi man hkyung hkyung rai sai law, hkrum mung n gwi hkrum sai, i, kaya hkrum sai, hkrum magang chye, shi lam chye na mung kaya sai, dai hku rai nna, grai n gwi let la taw ai hku n re sha, gwi gwi, Yesu Hkristu hpe sadi dung ai hte la nga jang, shi dan pru shaloi gaw zeng sha, nden marai rawng ai hte hkrum lu ai. Shi gaw dinghpring nga ai hpe anhte dum nga myit yang gaw, da, dinghpring ai amu galaw ai wa kadai rai timung, shi e shangai dat ai wa rai nga ai. Shi e shangai dat ai wa rai nga, nanhte chye nga myit dai. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw dinghpring ai wa re hpe dum jang, anhte mung dinghpring ai amu galaw let shi hpe la nga na lam sha rai nga, dai hpe nanhte chye chyalu re. Dai majaw, kasa Petru hku na gaw, nanhte hpe shaga la wa gaw chyoi pra nga hte maren, nanhte mung arawn alai shagu hta chyoi pra nga mu. Yesu Hkristu gaw dinghpring ai wa re hpe nanhte chye re majaw gaw, dinghpring ai amu galaw let shi hpe la nga mu, chyoi pra san seng ai hku la nga mu, ngu hpe ndai gaw tsun nga re ai. I, rang gaw, ndai 2 Petru daw kaba 3, dai na sharin ai daw ji 11 kaw na 18 hta, Madu Yesu Hkristu du sa wa na lam hte seng na akri akrai tsun na matu gaw n re ai, kaning rai asak hkrung na la nga na ngu hpe madung tsun ai lam re ai, gaja wa Madu Yesu Hkristu lahkawng lang du sa wa na lam hte seng na chyawm gaw, shingran laika hta mahtang grau akri akrai rawng ai i, dai Petru laika hta e dai hpe akri akrai sa hti la na matu chyawm gaw, n mai byin ai lai. Rai timung, shingran laika hta law law tsun da, rai timung, ndai kaw gaw kaning re myit jasat hte la na ngu hpe tsun dat, kasa Petru hku na hpung masha ni hpe shadum jahprang ai lam hpe hpungdim dat ai hku rai sai, ngu nna i sharin ai lam hpe ndai ram mi hpungdim ai hku rai sai, grai chyeju kaba sai.